الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wasangit makapuji ma Allahu subhanahu wa ta'ala itukbal tabi insa heka na pagsarang sukul maya in itugi tabi masi-masi na pinaabot mawaktu itu. Maka demikian itukbal tabi insa heka na pagsarang sukul maya in itugi tabi masi-masi na pinaindaman ni'mat. Iya na in ni'mat sahalap-halap. Iya na in ni'mat tausal tabi pakabayaan sin Allahu Ta'ala. Mapag-amalan ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya na in ni'mat kaalum. Masababili mga pong tinaiku maagama Islam. In subayu usal tabi in mga nikmat itu tu pakabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mapag-ibadatan ma Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakaridaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Demikian mga pong tinaiku maagama Islam. Salawat makasalam manabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya na in nabi kahinapusan tapene Allahu Subhanahu wa Ta'ala mapagpasampayan sin agama Islam. Iya na in agama sa halap-halap. Iya na in agama inalima mahadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iya na in agama Islam. Iya na in pinag-agamahan sin kita bisaynaan. Iya na in agama Islam. Sabab intanda sin lasa sin Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa mga ummat na bisan pasingga insikpit sin kahalan sin Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masi-masi duya agmatuyo mapagpasampayan sin agama Islam. Supaya sadya in ummatnan makalendoman in taba na tujuh pakasawahan. Supaya sadya in ummatnan makajahilan in taba na tujuh pakasabannalan. Masabab ili mga pong tinaiku maagama Islam. Salawat makasalam maya lapay na sampay mga ahli pamilya na, sampay mga kasahabatan na,
sampai mea malimpa bakas sin Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Was may mga pong tinaiku maaga Islam ngalo kita bi pangadjian mawaktu itu bisanda kumandai-dayan atawakan pandok-pandok bangpen agmumpat makita bi in pagpaasob mawaktu itu. Masababili mga pong tinaiku maaga Islam mula-mula paasoban ko ingin hawabaran ko latun na pautujunikaan. Mga pong tinaiku maaga Islam in subay hati tabi in parkala sin dunya sabab in kahekaan sin mga manusia lopas na may masigalam in parkala panohoan masigalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. In parkala sinosolong da iya na in Allah gana-gana. Masabab sin halap sin dunya insana tasub mga manusia bang ay in maksud sin Allah subhanahu wa ta'ala in agpapanjari bangsa jin maka bangsa manusia. Masabab sin pagdunya sin manusia na insana tasub in parkala sin pag-akhirat da. In parkala panohoan masigalam sin Allah subhanahu wa ta'ala may tumadunya. Andaon biba mapermansin Allah subhanahu wa ta'ala. Maayat itu tu daran lu pinagsabot sin mga sigalam kaulamaan. Sin mga sigalam naghuhutba matiyap-tiyap sin Jumaat. Ay pansin Allah subhanahu wa ta'ala qala Allah ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maparmansin Allah subhanahu wa ta'ala painsin Allah subhanahu wa ta'ala insa aku agpapanjari bangsa jin maka bangsa manusia in buat malainkan magtag-ipon ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ay bimakna dumain kita bipiapanjari Allah ta'ala paitu ni dunya supaya biak tabina sadja in nafsu singgin hawabaran tabin. Sumagawa mga pung tinaiku maagama Islam pinapanjari kita bi Allah subhanahu wa ta'ala supaya magtag-ipon ma Allah subhanahu wa ta'ala mag-amal ibadat tujuh ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pong tinaiku maagama Islam pinapanjari kita bi Allah subhanahu wa ta'ala paitu ibabaw sin dunya supaya agamal ibadat tujuh ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dumain kita bi pinapanjari Allah subhanahu wa ta'ala paitu ni dunya supaya agtipon na sadya sin pangartaan supaya aglumba-lumba maparkala sin dunya. Sumagawa mga pung tinaiku maagama Islam in parkala sin pag-akhirat insana datasob bang ay in maksud in pinapanjari kita bipaitu ni dunya. Mga pung tinaiku maagama Islam pinapanjari kita bi Allah ta'ala supaya mag-amal ibadat may tumadunya. Binuanan kita bi pangumulan Allah subhanahu wa ta'ala may tumadunya yan na insa pandok-pandok pangumulan. Gairo kita bitaggol may tumadunya supaya tatali mga manusia in iyay gaido yataggol may tu mababaw sin dunya. Sabab in dunya tu liuburusin Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pensin Allah subhanahu wa ta'ala qala Allah ta'ala kullu man 'alayha fan
maparmansin Allah subhanahu wa ta'ala, painsin Allah subhanahu wa ta'ala, in kemon may tumadunya, lanyap do, agkalopas do. Sumagawa mga pong tinaipo maagama Islam, in sa tabi ng tasob, in parkala ito to, sabab ligap na kita bi maparkala sin dunya. In sa tabi na tasob, in dunya to, tempat paghihinangan amal ibadat. Maka demikian, in Allah akhirat, tempat pagtutungbasan, sin kemon kakahinang manusia may tumadunya. Qala Imam Ahmad rahimahullah, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Faman lam ya'mal huna nadima hunak. Mga pong tinaiku maagama Islam, pain si Imam Ahmad, kiasian yasin Allah subhanahu wa ta'ala. In dunya tu tempat paghinangan amal ibadat, maka in Allah akhirat tempat pagtutungbasan. Na say-sayin kulang tahinang na amal ibadat, may tu madunya, na pagtaabot ma'allaw akhirat, agsusun na iya. Mga pong tinaiku maagama Islam, pinaasoban kita bi'eda kayu alim, sin kahalan sin dunya, maka parkala sin dunya, sabab in dunya tu tempat paghinangan amal ibadat. Na mga pong tinaiku maagama Islam, bang apabila inkanian sin manusia may tumadunya ngahinang sin kakahinang amal ibadat, kakahinang panohoan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabannal tood iya doin makadawhat maya intutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala ma'allaw ganagana. Maka demikian isab, bang apabila isab inkanian sin manusia may tumadunya agmamaksiat na sadya pa Allah subhanahu wa ta'ala, tininggalan ekna in kemon kakahinang panohoan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na in makadawhat sin tutungbasan sin Allah subhanahu wa ta'ala ginhawabaran naro. Hangka na mga pong tinaiku maagama Islam, hati tabi in kahalan tabi may tumadunya, bang angay kita bi piapanjari Allah subhanahu wa ta'ala pa ito ni dunya. Mga pong tinaiku maagama Islam, ay piapanjari kita bi Allah subhanahu wa ta'ala pa ito ni dunya, supaya baha aglami-lami. Injawab mga pong tinaiku maagama Islam, pinapanjari kita bi Allah ta'ala supaya ngahinang amal ibadat may tumadunya. Mga pong tinaiku maagama Islam, andaon bibain kahalan sin dunya, pain sin Nabi tabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna dunya hulwatun khadiratun wa inna Allah ta'ala mustakhlifukum fiha fayandurun kaifa ta'malun fattaqud dunya. Mga pong tinaiku maagama Islam, pain sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabannal tood in dunya mamis lingkat, maka sabannal tood in Allah ta'ala binagtadekna atawakan pinania ekna mau makaam in pagbayak madunya, supaya nianda ekna bang ay in kakahinang nubi. Fattaqud dunya, na katalain biinpit na sin dunya, ay bimakna aliin biinpit na sin dunya. Mga pong tinaiku maagama Islam,
bang sadya pinikil-pikil mga manusia, bang sadya pinikil-pikil mga manusia, in hakikat sin dunya tiya asal sabanal tood sana niya maksud na sadili in buat malainkan ngalembo na sadya mga manusia. Bang binattad manusia in lingkat sin kaaluman na in lingkat sin kaaluman sin dunya tiya marialom sin pangatayan na sabanal tood sababan ikaligap maya mapag-ibadatan na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pong tinaiku maagama Islam, asob tabi in kitabi tu gairu kitabi salama-lama may tumadunya. Gairu kitabi totog may tumadunya. Sabab in kitabi tu niya dupa muli antabi sadili. Masabab ili mga pong tinaiku maagama Islam, in maksud sin kitabi may tumadunya hasupaya agam mal ibadat. Nga hinangluto may tumadunya hasupaya niya tabwa tabi tuju ni hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pong tinaiku andaan biba mga pong tinaiku maagama Islam, min mga sabab mamakkat sin kaligap tabi may tumadunya iya na in pag-asob sin kamatay. Subay daran-daranon tabi in pag-asob sin kamatay. Daa kita bingalubahan maya in kabtangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ay pa in sin Allah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin dhaikatul maut. In aku makaka kemon kitabi na tuan matayro makalabay rusin kamatay na in kamatay to mamarahi na sa ito kahinang tabi pamintangan hasupaya kitabi makasayo min kaligapan sin dunya. Mga pong tinaiku maagama Islam, asob tabi mga pong tinaiku maagama Islam, in maksud sin kitabi may tu madunya hasupaya agam ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa bil mauti mau'idah pa in sin kaulamaan tali-taliin ko tuan bang ay tali-taliin ko tuan ay baha in jumatu pag-ubos sin kamatay. Bang in kanian tabin mga pong tinaiku maagama Islam, bang in kanian tabin masigi marelom sin kaligap, marelom sin katitipuhan sin dunya, ay na mga pong tinaiku maagama Islam, panambong tabi mawaktu kitabi tinilaw sin Tuhan, marelom sin pakuburan. Bang in kita bi maralom sin bang in kita bi marialoman sin kalig bang in kita bi marialoman sin kaligapan sin dunya ay nabaha in alop tabi pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang in kita bi itugi masih ligap dunya. Qala Abdul A'la At-Tamimi syai'ani kata'a anni ladhatid dunya dhikrul mauti wal wuqufi baina yadillah. Mga pong tinaiku maagama Islam, fa in si Abdullah A'la At-Tamimi dua perkala binakkat sin dunya tu ma'aku, kasadapan kahalapan sin dunya ay bimakna sababan indua tu insaena tasob in magpasarap may tumadunya, insaena tasob in maglasig-lasig may tumadunya, ay indua tu iya na in kamatay. In ikadua
iya na in hati tabi in kita bitu kemon kita bi tinilaw doa Allah subhanahu wa ta'ala bang ay in kakahinang tabi may tumadunya. Mga pong tinai ko maagama Islam in panilaw ay binalagbogan tabi rumare in kaptangan sin Allah subhanahu wa ta'ala ay pansin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mga pong tinai ko maagama Islam astob tabi in kaptangan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pong tinai ko maagama Islam daa kita bingalupahan maya in maksud tabi may tumadunya sabab in dunya tu tempat paghinangan amal ibadat. Murah-murahan mga pong tinai ko maagama Islam bang pen agbumpa at makita bi in pagpaasob mawaktu itu tu bang sopama niya may kaptangan ko insa tumawa atawakan in pagmakna ko na ngamuku ka maapan tujuh nikaam labi na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang sopama isab niya may takalo tabi pangadjian bisanda kumandiki-diki na inili hidayat makita bisin Allah subhanahu wa ta'ala wasmay tumubtub na sadya in pagpaasob ko taman ito wa ba'ad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.